Khrista la amüi jünirü ko jünilarüti. Sangtam Baptist Lithro Dimapur BYE Silver Jubilee la zehnung. Longpise, künyang mürocho, Tsingrangba nengla. Nührü apüm künyangnü khyüchore. Hütsüeko chongcha, thsanye sala, apümnü rangcho bekhyah khikya, yingnungba, ko yanungba, hütsü chomüchire. Ihnü yukhya khüdu dangkhidangnangre. Ningli tribung akang Tsingrang, hiba nyümong arangcheh khüdu. Nü Tsingrangba-nü ihrü khyang müwajücho shulüm, nü khyang anengse jüre. Sangtam suro nyitsarüti. Hiba Dimapur town la ro lichoba. Lithro thrichehba, künü mülung thricheh, kang mükyüba münga bisa, nü Tsingrangba-nü norocho, Silver Jubilee ihrünü adi müzehnung shibülung lile. Nü rong, ihrü lungla, langnürü nü thsang, ihrünü tu nguchiro, nü Tsingrangba senji ejisohnung, ko nü yanglih azikeh nengdang thsanung, nü Tsingrangba kehla khakujicho, nü atro chingnü dangkhidangnangre, lede nü lümchoro idu thsang. Amen. Ihsa müchang khi khüdu thsanung. Suna trong trong zile, akira iyang arong, abinü tukang chanung, tra tritsa control, tra tritsa control, tra tritsa control. Abinü tukang chanung, tra tritsa control. Azengtacho müdüm anyülanü hita khire. Nü nguchi nengdang I müyurüti te yonung. Arüh ashimükong la ihnü nü senung. Abi seng, nührü Abüdongba dikehrüti. Anyüba azengtacho Mati wakha lanü hita khire. Ningko alih müchangkade. Ashingkehcho azauba mahkhang yuzeng yola azauba khüdu dusü mütikehba mükhu tsinung. Tsingrangba yu khicho, yuchicho la Tsingrangba-nü tsüta müwajüng. Müchang dangkhidangnang khüdu khyünung. Ko hila zingliba müchüpsa ko ihsa apüm müchangnü züdunung. Ihsa müchangnü dangkhidangnangre. Abüdongba Tsingrang. Nü tsü Tsingrang-nü. Ihrü müicho. Ihrü chonü. Hiba Jubilee müzehla amüwa ngunung. Nü Tsingrangba rü atro langnüba chingcho Abüdongba Jisu nengla dangkhidangnangre. Nü lümchoro idu thsang. Amen. Abüdongba Tsingrang sanji achisohnung, nyingliba müyurüti hiba Jubilee müzeh khunü adesü mütozah, Tsingrangba te müngucheh asi chingchonung, ko tsitsa khüdi aronung nengdang münguchehnung nü tingkehla. Sangtam Baptist Lithro Dimapur BYE Silver Jubilee. Au Tsingrang, atsurü Jisu Khrista ko Anbü Amüsa nengla ihnü müzehchehre. Palu pümchi yang züdunung. Nührü khehla thapcheh likhangla throcheh bisong nyire. Ko hiba thapcheh Tsingrangba khehla biyochonü mütozah ihsa müchang dangkhidangnang khüdu khere. Akülüpra Tsingrang, nü achomang langnüba pohki, nührü ihrü apüm akang khümcho dachi noroba, hiba müdümla nü nengsenung, nü mübünung, nü te dangkhidangnang chungcho hiba thapcheh dikeh kyo wünung shilüm, sürünü langnü khyünung liro, arühnü nohlüm atsauba la khyünung, nü Tsingrangba-nü mütozah chongba, hiba thapcheh nü khehla biyochonü, nü langnüba chingcho dangkhidangnangre, uwa Tsingrang, lede nü lümcho roh-i du thsa. Amen. Müyurüti pümnung. Müyurünü, longlang chenü, hiba Silver Jubilee Office Bearer rüpürü, thosoro tsü, tsinglang, somalang tinü dikehnü, ihnü la cho thrakeh, thrala tsinungba lile, hütsüeko, müyurünü nyümkeh soro tsü, ihnü, ri, Office Bearer, Mister Tongsing. Abüdongba se, abi müyurü ashimükungla, ilasih apümnü ihnü Abüdongba senung. Longtinü yingcho kyo, hiba Silver Jubilee shomülangtinü ihsanü mongwünung. Hiba Sangtam Baptist Church Lithro BY Jubilee la zehnung, langnürü YBSLA Executive Secretary nü nüpü Lithro papa tilanü langnürüti, Christian kukhi atsati, yutsirüti, ko langnürüti khütoi ronü liro, nührü atümung khyang künyangse khichore. Ih ko pümchirüti nenglanü salam amüla müdhesohre. Ihsanü nguchi tikeh khishiki, tsi asangpa mükyüpa asang thsanung. Müchang nü pümnung. Mütozah de ihsa program yang ronung. Azengtacho khi dangkhidangnangnung, Tripung Deacon, ronü likhangla ate abi khyang bekhyah khang kuchire. Ihsa te dangkhidangnang langnünung shula, azengtacho ita khüdu khire, nengsekhi, kureba ki, Abüdongba te khi asi khüdu thsa. Abinü anyemüyanung nguchiko, abi zii ko amüsarünü, abinü akoh tsü nguko. Ihsa te dangkhidangnangre. Shangnü shang, yangthsarü michah yangthsarü, nengnang liba wa, ihrünü, khinyi nü yingcho kyo, chünye hiba nyümong shirü sohcho nengdang. Akudinü khyang, anengse ko, atichi amüla chüre, jünirü khürü, hiba limih tenü arüh, tsü ko arüh yuva ihrünü müyuchire. Arüh lümchehde, ihrü longrire. O Tsingrangba, arüh nguchi atsa nengdang, nyingnü liba tsuzarü ko jünirü nengdang, amüi ko amüwanung thsajüngba nüte kihchinü dangkhidangnangre. Wa nü müsi thsa. Amen. Künyangse Khetroba, Imli Convener, Jubilee Planning Committee, ronü likhang ade abi khyang tekha jüre. Nyare bikha tsüsü nengdang, ta khodiba, ihsanü ade souvenir nengdang, release of souvenir nengdang bekha jüre. Ihsa hiba bekha tsü ihsa, langnürü Reverend C. Lima. 19 kyureba kehlanü, chenge dashi nguchirochoba. Hiba wakhala zele. Hi nguchi kang nguchichehcho Tsingrangba khyang anengse chenung adeking. Ta limih shutsa nyitsarü achi achümma. Tsame khürü müthayoko linge. Münguchiko khürü thayoko linge. Mülichinungba tsü ihsanü yodanung tsüdale ko aronung nengdang mülichi yobanung khütang atongde lile. Atsüba nü tingkehla iban ihsanü Tsingrangba khyang anengse chonü hiba Jubilee Souvenir ihsanü lechenung. Ihnü khüdiba dangkhidangnangre. Akülümbong Tsingrang, Sangtam Baptist Lithro Dimapur Baptist Youth Endeavor dikehchoba, 19 kyureba kehlanü, chenge diza, nyitsarü khütoi mülichi nohlüm kyonü nguchiroko, arüh kangdi lümcheh nü khyang anengse jüre. Jisu nengla müsacheh dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i thsa. Amen. Tsingrangba khyang atichi ko ahechi chonü, sürünü hiba BYE la nohlüm kyo nguchiroko, arüh lümcheh. Asi sururütinü mütozah hicha chekeko nguchi wünung münguchehla, Sangtam Baptist Youth Endeavor Dimapur Jubilee wakha, au atsurü amü amüsa nengla ih Reverend C. Lima-nü lechehjüre. Tsingrangba khyang anengse chenung ihsanü. Hi ihsa khehla ro lile. Ase wela adongde tsü hiba souvenir akhudiba Youth Secretary Tsilise khyang hiba wakha khüdu jüre. Adang dikehrü Chichemza. Sürü khehla hi züduko Tsingrangba-nü alaa müwajüng. Adedinü nührü apüm khehchinung. Hiba wakha khide Tsingrangba-nü tsüta alaa anyichehba chonü bekhu wünung la trong. Müsa. Künyangre, nohlüm la utsü soroh-i tsü, tsauba lanü hiba souvenir müzinü khangtu tsüko Tsingrangba khyang anengse ditsüri. Ihnü akhi kyolanü du, bekhyah sü mülire ko, bekhyah chungba chunung, akhi kyolanü du, hita sangdanyire. Ihsa, BYE nü, ko ihsa mülungnü, anyemüyanung lungpi sinü, dangkhidangnang zingya soroh-i tsü, ihsanü ro müto lile. Adikehla, arüh anyemüyanung chongchanü, mürü mürangsi, hamülung lang pabala, kuchi lang pabala, hamülung chanü, hi dikeh rochoe, ta chanyelang arüh chongcha, hamülung amülala, chanyelangnü ihsanü, künyangta hiba Jubilee mongre. Ihsa langnürü, Reverend C. Lima ko Tsilise, Youth Secretary anyünü nüpa, program khütoi la, utsü liro, arüh apüm ro chisi sonungda, Tsingrangba ko arüh te alaa künyangse khehchore, müsa. Ade sirü azingti khang tsizanung bekhyah, Mister Reverend C. Lima. BYE nü tu atsünung mühle ko planning committee nü, ta khang ya sapchi khüdu dusa, ro sonung la dusa. Youth Secretary. Hütsüro tsü ihsa akho dikehrü Mister Trichang tsü. Ihsanü thapche yang ronung, kihla Jubilee Choir ade bekhyah chere. Tsingrangbarü yusi atsa, khi khu sürünü he müchiko Tsingrangba-nü nührü alaa müwajüng. Ade ihsanü mütozah program yangronung, chinung bekhyah, chinung bekhyah nengdang Jubilee Planning Committee ha de bekhyah khaluchire. Amülung, ashibülungrü khyang amüdhesohba khüdu müdhesoh nyire. Jubilee Planning Committee nü ihsa ashibülung rorü. Aro de tsüla palu convening, palu ro nyesha, rore da nye shisho tside. Atsilang ko münü, palu kuyang shibade, achungcha thsanung thsashonü, committee nü pass anyü rungnüm lile. Ako pass anyü rungnümba tsü, arüh awünung lang tsü sü, changchehcho lile tsü, müdhesohre, nü khüde bucho tsinungnü, hütsülanü bucho tsinungba, pass tsü soko buchonungba, tsü kihchi müdhesohre. Jiyinung bekhyah, tsü lile, jiye tu atsa rungnümcho mühle, akhu dikehrüti. Tanye, Tsingrangba nenglanü, ako committee nenglanü, ako hiba Dimapur BY nenglanü, department nenglanü, khai achibe, ako souvenir, ako nü memento khüdu külüpnü liro, hütsü akhu dikehrü khyang jünungba, ade bekhyah khere, hiba jümüchinung nengdang, ihsa langnü larü Mrs. Takhula khübi lang karungnungba münung nengla kihchire. Akhu dikehrü office bearer arüh thanye nü hiba 1988 la, ihsa hiba BY dikehcho arüh thanye neng tsinung e, arüh khyang jiyo, ihsa dikeh langnü larü khunü jünung, hütsü chah lakehnü youth director chong, arüh münga lile, hütsü, hütsüri neng ihnü khüdu khanglang khüdu khiyonung e, hütsüri khyang ade jiyo thomchi chaba linung. Arüh ko, akhu diba, akhu dikehrüti office bearer 1988 la hirinü thsacho. Number 1 President Mr. C. Tsalido. Karonü hiba abi jiye khenungba kihchire. Number anyü Vice President late Mr. Zibithong. Kukhirü mahkhang la tsuzarü mahkhang kurüm kushinü ro khechanung kihchire. Number asang General Secretary Mr. Tsabicho. Number müyü Assistant General Secretary Mrs. Sabitong la thsanung. Finance Secretary Mr. Chirjemza. advisor arühnü hila khüta thachonü tsüro du yonung, tsü khingba linge, mükhingba linge, Miss I Liri la. Number athengyiuba tsü key holder, Mister Chorise. Hiri arüh thengye tsü ihsa BY adikehdi office bearer thsachoe. Youth Director chong, number khüdu, Mister Takhaba, 1999 April to 2004 April. Number 2, Miss Thiala, 2004 May to 2005 April. Number 3, Mister Yangkamse, 2005 June to 2010 January. Number 4, Susan Lotha, 2010 August to 2011 April. Number 5, Mister Sarkise, part-time, 2011 April to 2012 September. Atharuba, Mister Chambong M Munzar, 2012 September up to date. Amülungnü künyang la apümnü khehtangre. Hila yochoro ihsa, adrong lile dikehrüti ako hütsü hila du dikehnü jünung tsüla, khütang phamüling thsare ko, ihnü arüh nengdi khimüchinung, shomülang ashibülung shishode, hila azarütinü nührü yo achibi rikutsü apüm rungnümnü lile, yanglilümnü tsü khepü tsinung shilüm, kihchire. Advisor chong lanü, Miss I Liri la, number 2, Mister Shiromong, number 3, C Tsalido, number 4, Angangcho, number 5, Akeba, number 6, Zalong, number 7, Tsara, number 8, K Chuba, number 9, Tsabong, number 10, Mister Rilise, number 11, Tsayangli, number 12, Tsakese, number 13, Atrise. Atsü advisor chong e, nührü achibi tsü, ashibülung shishode khenung kihchi müdhezore. President chong, number khüdu, Mister C Tsalido, number anyüh, Y Chuba, number asang, Let Zibithong, number müyü, C Lichobi, number münga, Dakhaba, number thüro, Lichotri, thünye, Tsikhase, ke, Chodongba, taku, Birise, thüre, Manan, Sekya, thüre ke, Sutiba, thüre anyüh, Sedicham, thüre asang, Akhamse, thüre müyü, Khambise. Atsü president chong e, nührü sü, atsüta nührü achibi tsü, shishode, khenungba kihchi müdhesore. Adesü mütoza hila vice president chong. Number 1, Zibithong, Let Zibithong, thsanung tsü. 2, Dakhaba, 3, Lichotri, 4, Alise, 5, N Aliba, 6, L Atrila, 7, Lichimla, 8, Helen, 9, D Likhamla, 10, Zalila, 11, Rosie, 12, Akhamse, 13, Tsapila, 14, Atrise, 15, Landilong. General Secretary chong. Number 1, Tsabicho, 2, D Chobimong, 3, Zibila, 4, Amanla, 5, Libongla, 6, C Libila, 7, Tsabiba, 8, Aliba, 9, Tsabiba, Tsabiba. Tsü anyi bishila jolile. Number 10, Likhamla, number 11, D Lirila, number 12, Sedicham, 13, D Tsabila, 14, Likhamdi, 15, Khambise, 16, Lamchimla, 17, Khambise, 18, Lamchimdila, L Chimdila thsanung tsü. Assistant General Secretary chong. Number 1, Tsabila, 2, Angangla, 3, Alamla, 4, M Alamla thsanung tsü na, ihsa ningji ra khütang lire. Number 4, Libongla, 5, D Abila, 6, D Chorise, 7, D Lisebila, 8, Lamtsala, 9, D Likhamla, 10, Lichomong, 11, Thomas, 12, Yodingla, 13, Rosie, 14, Akhamse, 15, Lamri la 16, Lisebi la 17, Hose 18, Miss Chamdila 19, Lamli la. Hiri apüm tsü ashiklong shishode nührü achibi khenungba kihchi müdhesohre. Mas anyingchoti tsü atu jam. Mütoza thapche yangronung, alaa tsü yu. Chicham tsü HA Rural Development, Block Noklak Tuensang. Ade, ade khyang, acha. Chingchonü, kang mükibu müngawa tsatila, pümjirüti, thapchela, tungte yuchorü, Mr. C. Lima, Executive Secretary, CBC, Youth Secretary, Municipal, Planning Board, Hasenü nüba, Balichola, Deacon Board, yutsirü, yutsilarüti khütang yo liro, nührünü hiba thapchela, alaa tsü yu, khütu yonung nengdang, program la yuchonü, nührü bete, künyangsenü, shemüsu, tsangmüsore. 1988 la, ihsa lithro hila, lithro secretary khüdu roh-i, pastor in charge khüdu roh-i, akhi kya cha nguchiyachoe. Tütade, May la, turü Reverend Litsase, ihsa turü Reverend Chotimo anyüh ihsa lithro kothenung rocho. Hütsütade anyühnü hita yocho, itso, nü lidenü, hiba amülung CYF tsü dikehjüng, ta yoko. Anyüh tsiko khalang lithro dikehrüti te, khatanung, nührünü turo nümro. Nühnü tu nguchirünü, ihrünü künyangre pati kangpo nü yo liyade. General Selila, Leola, anyüh adesü lithro kothenung rode. Anyüh atsüchiba, arüh atsüchiba, yukhunü, hiba hi, dikehjünung tsü, atsa, mütonung rochoe. Hütsüko khalang, General tsü lido, abi ade lile, abi tsicho. Ihsa langnürü tsabong SDPO, abi tsü lithro kubang thsacho tsü, hütsüla, ade akhuji jüba, office bearer ti tsü zero ba, nührü chingyelang tinü, ihnü register, atunye lijünung, hila thayonü, hiba hi dikeh, hiba Jubilee, müzeh mure. Ihrü ashibülung anyüpi khete, si thüre thüro, naya thanyang, chichichoe. Ko hütsünü, si thüre thüro, naya thanyangnü, chingi Jubilee hi, monung thsa chüroba tsü, Tsingrangba khyang anengse jüre. Lithro la, pastor khüdu roh-i, lithro secretary khüdu roh-i nguchirode, si, langsang tsi khüdu tapnü, kang khüdu nguchirocho. Ko, hütsüba tsi tsü, General Amone Chomlongse tsüdang, eso thsa lide, hütsüba chongsi tsü, ko lithro chocho. Ko, hütsü dikehnung rocho, chingi Jubilee rangchimung ko, nührü te, khütang künyangre. Chingi hiba, Sangtamrü, Silver Jubilee, kang mükibu münga. Jubilee alani mungre konü, khi kyanü, nü teta, sir, mas. Thapchenü khengicho roh-i sü, nü lümlüm atsa, amülung te changtacho shulüm künyangre, Tsingrangba-nü, nü yo nguchiba ta thsaba nü yo akang la müwajüng. Ade ihsanü thali kang program yangronung, khila solo, Lichungla, Associate Pastor Youth, SBC Diphupar. Hallelujah. Ninglangrü ako Jubilee. Chünye künyangnü ihsa lithro la mongsohre. Tsingrangba amüwanung hiri nengdang müyurütinü abi hechire. atsa sopo. Hi abi anyemüyang. Hallelujah. Anüla nyüche ngubeko. Ayurü leche. Hiri abu senchi hechi. Anüla lümjing thsanung. Münguche amüla tsü yoba. Longpinü kita künyangnü mübü. Ninglangrü akohrü yola. Yusi atsa sopo. Hi abi anyemüyang. Hallelujah. Jubilee müzemong choku. Amüdhe müdherü langnürü adrong bochesong. Nü trahpü kyu asila che. Ihsa yuchi longdi dangkhidangnang. Longpinü kita künyangnü mübü. Ninglangrü akohrü yola. Yusi atsa sopo. Hi abi anyemüyangnung. Tsingrangba-nü müwajüng. Jingya atsa ko atüzü atsa ko Tsingrangba nengse künyangre, nü tikehba la Tsingrangba-nü alaa müwajüng. Thapche yangronung, yunü. Tsingrangbarü achomang müzeh achorü Tsilise, Youth Secretary, USBLA Kiphire, ade abi khyang bekhyah khangdujüre. Hila chiring chana liba Jubilee pümjirüti, Sangtam Baptist Lithro Dimapur la ihsa sanyabong ihsa yola mülinyi lithro dikehrüti, dikehla tenü nüba dikehlarüti, kuno münung la langnürüti nüba kuno münungti, adesü mütozah ihsa yuchola langnürü ES nü nüba khala langnürü atsati, mükang müshi lithroti lanü langnürüti, kuno langnürüti, lithro la langnürüti dikehrüti nü nüba khala yutsürü yutsülarüti shomülang khütoinü taro pümnü liro, akhudiba nünü apüm khyang chiring yamüla jüre, ko United Sangtam Baptist Youth Endeavor nenglanü, ko adesü Jubilee nenglanü Khrista amüi salam chiring chonü apüm te akhudiba siusi jüre. Anyüla, hiroh-i sü thapche, adrong te thapche khüdula, Tsingrangba yu chomüchinungba nengdang, Youth Department nenglanü khyang tsatsa atsa jücho nenglanü, khütang künyang dangkhidangnangnü, khai yunü thranü liro hi khüdu chomüchinung nengdang, nührü bete yamüsunü yare. Shomülang ihsa yunünü ihsa te khingyeba tsü, Tsingrangbarü achomang müzeh. Hiba yunü te trodanung nengdang ihnü Ephesians chapter 2 verse 8 and 9. Atsü ihsa amülung nenglanü khingyere. It is not because we obey God. Ihsanü Tsingrangba yocho münyi. Tangi Tsingrangba-nü amükangnü ihsa khyang müwajüre. Amükangnü ihsa khyang müwajücho. Amükangnü ihsa khyang akoh ngusohcho. Achomang tsü nyitsarü te khyang amükangnü ngunung aling mühle tangi ngusohcho. Yujeba la nyitsarütinü Tsingrangba yocho münyiba amünyi shitanü amürü la suronung mümüde, palu jangjang khümchonung mümüde, atsa amütsa mümüdheba, melang tsalang mümüdheba, lungrang khüdula, ahümpalo khüdula, akohla ngase jochoroh-i, tusü mümüdheba lide, Tsingrangba-nü amükangnü ihsa khümüsunü abi salangla müsajanü, ihsa khyang jingjanü, müwajanü yoba jücho. Alang mülibanü lisohcho, mülingchoba lanü Tsingrangba-nü achomang nyitsarü te khyang ngusohba. Ko hiba achomang, especially Hebrew yula hand ba tsü, hiba achomang tsü, no one can show this hand favor to God, for no one can do God a favor or show him grace. Tunüo kang, it is an action of a superior to inferior. Romans 23 la thiu, we see man as a sinner, far away from God's saving presence. alang alinü mülicho. Tangi abi yo grace, but by his grace we are justified, put right with him through Christ. Abi amüi achomangnü ihsa khyang justified lang jücho, atsalang khüdu kangsohcho. God in his grace treats human, though guilty, as if we have never sinned. Ihsanü amünyi shitako, tangi ihsanü münyi müshitacho roh-i, Au Tsingrang-nü ihsa khyang khichicho. Ihsa khyang achomang tsü ngusohcho. Ihsanü la mümüde, tangi nyümong mükhu ngase ngalo, münü müshi, chokehchola, lirobi, asülanü ihsa khümchonü liba tsü, Tsingrangba-rü achomang kunü de ihsa khyang khümchonü yobare. Nyitsarüti khyang anyichehba lümlong jüko, hi süsü nyi Tsingrangba-rü achomang. Nyitsarüti khyang aganü lümlong jüko, abisa lümlong jüko, alonglüm lümlong jüko, hiri sünyi Tsingrangba-rü achomang. Amükangnü nyitsarüti khyang jücho. Ihsanü yangchiba, külüpchehba, bichirü chiba mah. Tangi amükangnü Tsingrangba-nü ihsa khyang lümlong jücho. Aganü lümlong, abisa lümlong, koba, tsa koba, cho koba, tse koba, ya koba. Apüm tsü Tsingrangba-nü amükangnü nyitsarüti khyang jücho. Hiri apüm tsü Tsingrangba-rü amüi achomang. Alaa tsü ihsa khyang chije alang thüre müwajüko. Khinye mükhi kangnung Tsingrangba achomang nengdang, amüwanung nengdang ihsanü khiba kang. Hitoi mah, tangi atung te tsü, alaa tsü lanü nyicheh nye kang, chünye, hiba lithro pohki kuno mülung, kang mükiba münga pe kulang, aikya kang ade yuzi thsachore. Chünye hiroh-i, künyangnü, tachinü, thangchinü, amichahba la, khicho monung tu mülümba dikehchoba. Tangi Tsingrangba achomangnü, Tsingrangba-nü ihsa khyang jüchoba. Ko hütsüba sako achomang tsü, limih la lirüti, müyurüti, tsatanü lirüti, ihsa Jubilee müzeh mungcho konü, arüh khyang sü, thürse ihsanü amüwanung ngusohnung nü konü, Tsingrangba yu chah chikehba kangla ihsa te, bekhyah kyonü changdare, ayuchirü apüm Tsingrangba-nü mütozah müwajüsoh. Abüdongba nengsenung, Tsingrangba achomang ko yudsinü ihsa khümcho lile. Dangkhinü yingchoroh-i, amüsa yu arangcheh khunü amülung te chehchoko, dikehrü sü khunü yusi atsa sohpüko, nü kang ko nü dikehba la Tsingrangba-nü alaa müwajüng, amüsa yu yuchirüti apüm müwajüng. Ihsanü achangka kishiki, tsisang mükiba münga. Ihsa adrong müchanü yaba thsanung. Ihsanü thapchi changkanü roko, Tsingrangba nengsenung. Achangka dangkhidangnang, K Sebitong, Associate Pastor Youth, SBC, Zichungse Village. Dangkhidangnang thsare. Alimih ko yucho apüm michah yangthsabong koro kang Tsingrang. Nü khyang dutsa nengse ko dichang münü chore Abüdongba. Sangtamrüti akulang liba, achunga liba, atümung Tsingrangba, yorda sonü Tsingrangba, hiba limüdüm la, hiba lithro la, ko hiba city la Tsingrangba, hiba amülung künü khüdu müsuchehnung tsü, nü Tsingrangba kunü, lümlong, nyikhe, kuthsi, atümung müwajüde, Abüdongba hi shulüm nü nengse rinü hi. Alang tsü hiba romang, ihrünü nüte dangkhidangnang yingcho kyo, nü Tsingrangba-nü khütang, adikehnü achangkachi khütang troko, nü nengsere. Ihrü bekhyah akhi kyo kalang, balu kushü yangba kehchang cholide. Tsingrangba-rü amürong, Tsingrangba-rü achomang khüdu khyang trolanü müsonü kobo. Jisu khyang du anengse cho, hiba program, adikehnü achangkachi lanü cho, nü kihla du birong cho dangkhidangnang thsare, o analang thsang. Amen. Ihsa khi mütikehde, ihsanü dangkhidangnang. Lord, our Heavenly Father, thank you for giving us this very beautiful moment, Father. At this moment, as we begin our day, your holy day, Father, in your Jubilee, Father, let us all be blessed, Father. We pray in Jesus' most precious name. Amen. Ihsa Tsingrang, ihsa Tsingrang kyo mühle. Abba, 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 nünü amüwase. Akhümcholang yang ihsa wünung, ihsa nengdang yuje akhümcho. Ihsa Tsingrang, ihsa Tsingrang shanglo. Shang adrong. Adrong lo. Jisu tsü shanglo. Shang adrong lo. Jisu tsü shanglo. Shang adrong lo. Jisu tsü shanglo. Ihsa Tsingrang, ihsa Tsingrang shanglo. Every move I make. Every move I make, I'm making you. Every move, Jesus, every breath I take, I breathe in you. Oh, yeah. Every step I take, I take in you. You are my way, Jesus. Every breath I take, I breathe in you. Waves of mercy, waves of grace. Everywhere I look, I see your face. Your love has captured me. Oh my God, this love I can't believe. Na, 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 na. Na, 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 na. Every move, every move I make, I'm making you. Every move, Jesus, every breath I take, I breathe in you. Oh, yeah. Every step I take, I take in you. You are my way, Jesus. Every breath I take, I breathe in you. Waves of mercy, waves of grace. Everywhere I look, I see miracle to set the captive free, make a broken whole. Kang liroba nyanya atsa, Jubilee thapche anyüla khütoinü rozer nü liro. Nührü atümung khyang künyangse kechore, alatsa hila, YUBSLA Executive Secretary, tungte langnürü nü nüpa, lithro la dikehrüti, yutsirüti apüm, ko ihsa limih langnürüti, nührü atümung khyang chiringchonü künyangse kechore, ihsa apüm petrümpa, hiba thapche amüwa ngunung thsanü, ihsa apülung shibülung lirünü tangkinü yingsohnyere. Ihsanü kudiba, chanyang thapche tikeh mütside, asürü lümchehnung bekhyah khüdu kenyere, hibai nohlüm khyünung shulüm, ihsa dikehrü, tsakeh kang bekhyah kehsohnyere. Bicha yutsirüti, khütoi ro, pümro, nührü pümde künyangre, ihsa müjanü, hütsüta bekhyah khikya lungnümnü pümlide. Ihnü hila, asürü nengdang ihsa te, dangkhidangnang khüdu khyünung ta shemüsu yare. Chanyang ihsa, kunuti adrong, ko turüti adrong ihsa künyangnü mungyale. Ta, ihsa yola, langnürüti, kunu dikehrorüti, khürü ihsa yola, arüh tsü müngu, hütsü shilüm. Ihsanü Tsingrangba te yuva khüdu ihsanü changdanung shulüm. Ihsa khüdubi atümung müchang yanü. Ihsa khütoi amüsa kula zaro yanü liro khüdubi müchang yanung kihchire. Ihsa atümungnü minute khüdu mükurang linung. Ninang liba wa, nü neng amüsa thsang, khode nü yanglih ronü, hiba nü müpaba ku pohki khütoi ro pümnü liro, nünü ihrü tapejüng, ko chanyang ihrü külüprü Tsingrang, hirosü, ihrü langnürüti, dikehrü, tsibithung, abinü, thre taku, kurepü anyikang tinü dikehpü, kurepü asang dashi. Hütsüta abinü hiba, lithro la kunu, dikehrü khüdu president khüdu thsanü, noroku. O ihrü külüprü Tsingrang, abi nyümong bekhyah chikonü, hiba limih la mühle. Hila jünirü Ems Manang, abi, hajar anyüpü khüdu kanü dikehpü, münga tashila, abinü hiba lithro la, kunu lang babati, hütsüti aro adesü president thsanü, hütsüta noroba, chanyang sü abi ihrü yola müzeh, o ihrü külüprü Tsingrang hi shulüm nü khyang anengse jüre, tunüo hi atümungnü nü lümcho lile. Ta Tsingrangba arühnü khyamnü liba singsiti, mütsakhang arühnü shunü yoba jüba müjüti, Chanyang ihrü hiba nü amüsa kula zero pümrü ihrü künyang tanü. Hiba kang mükiba münga chungcho ihrünü müzinü yare. O Tsingrang hi shulüm nü khyang anengse jüre. Khütoi akang linü. Hirosü Tsingrangba hiba tsadi arangcheh rochisohko. Hi shulüm sü nü khyang anengse jüre. Nü nenglanü hiri jünirüti shulüm. Kihchinü tsingdhingre nünü khüta lümro atsure tsang. Amen. Nohlüm khirü apüm Tsingrangba-nü müwajüng. Ihsanü, müchanü nguchi dikeh kihshiki, tsisang mükiba tsüro. Müchanü yaba thsanung. Ate, ihsa, nguchi dikeh wünü shulüm, amüwacho dangkhidangnangnungba, azengtacho khi dangkhidangnang. Lipisela, Associate Pastor Women, SBC Dimapur, ate abi khyang pekha jüre. Ihrü jümürü Samariarünü hiba zingla, Tsingrangba mübü rocho, ta, nührü Jihudarünü Jerusalem la du, Tsingrangba mübübae pü yore. Jisu-nü abükyü te yocho, khyungkurü I yu yutsing. Ihsa te dangkhidangnang thsare. Neng alitribong Tsingrang, lüpcho apüm michah Abüdongrü, nü neng hechire, nü neng thichire. Tunüo khang nü tsarale amüiba Jisu. Achomang amüinü chunglongnungba, judesü mükirita chiba. Tsingrangti apüm michah Tsingrang tsü nü lile. Hiba nyanya nü chah yutsirüti, azirü ko azarüti, müyurüti, ashu ko amünyalanü. Hiba shükuyonglang zeronü lide. Ihrü la siking amümüsa, lümlong amümüsa, hiri apüm nü Tsingrangba tsidi shükunü tsürü thsado bijang. Amüiba Jisu, hiba shibülung hi, nü Tsingrangba jingte akyachochiba khüdu thsasohnü bowa. Nü khyang tu anengse ko aichi atichi jünü. Hiba bekhyah tinü dikehbo, nyinü liba bekhyah apüm nü khila müsa chepi yoja, ninglangrü amnü langnüba tsiyonü dangkhidangnang thsare wangda lümchorü thsang. Amen. Mütozah te ihsa program yangronung, program anyüba, khila, BYE, Purana Bazar, in charge, Associate Pastor, Youth, SBCPB. Ronü likhla te arüh khyang bekhyah khangdu chore. Jisu-nü nü te hiroh-i yore, akang lang tsü chamolirü sü mübüchehnung, akhümcho tsü ihnü jünung. Müyang müho sohnungba, khüdesü mütreba müi. Sürünü yangchiro, arühnü ngunung akanglang, oh, oh, Khrista, nü müyamülahi, jute mükhidacheh yamai. Ipamali, chongcha tsürü apüm la, tsikehre, oh, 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 Jisu, ikamba. Sürü akang anü nengdang, mübü müthing iru. Akhümcho tsü arüh yo thsanung, abi amüi mishanung. Linglang li arüh yo thsanung, akukhu tringunung. Sürünü yangchiro, arühnü ngunung akanglang, oh, oh, Khrista, nü müyamülahi, jute mükhidacheh yamai. Ipamali, chongcha tsürü apüm la, tsikehre, oh, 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 Jisu, ikamba. Jisu-nü nü te hiroh-i yore, akanglang tsü ikhehchah. Ichamolirü sü mübüchehnung, abi amüi mishanung. Müyang müho sohnungba, khüdesü mütreba müi. Sürünü yangchiro, arühnü ngunung akanglang, oh, oh, Khrista, nü müyamülahi, jute mükhidacheh yamai. Ipamali, chongcha tsürü apüm la, tsikehre, oh, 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 Jisu, ikamba. Praise the Lord. Don't lose your way with each passing day. You've come so far, don't throw it away. Live believing, dreams are for weeping, wonders are waiting to start. Live your story, faith, hope, and glory. Hold to the truth in your heart. heather. I know our dreams will never die. Dreams see us through to forever. As high as souls can fly, the clouds roll by for you and I. Tsingrangba se. Ade ihsa program yang müroide, atsata yu chonung müroide, ade atsata bekhyah, ade Jubilee planning ta khangtujo. Laso, program la müzi nesa, hiba bekhyah khangtujo sonung ta, pümji te künyangre. Ade hiba bekhyah la, asibülung arora pümnü, müdhenge linung-e, lithro khütoi lanü, khüilangnü, khütoi rocho, leader sir sir rocho, delegate sir rocho, hütsü müdhenge nung-e ko, akhudiba, ihnü tside, roli khangnü arüh yanangnang, pümji lanü yanangnang, künyangnung-e. Chümoukedima, akübo te khitanung, Kohima, Diphupar, Purana Bazar, Mercy Village, Chitrungse Village, Sangtam Tila, Sangtam Tila. Oh, okay. Mon Town. Sakang künyangre. Sürü müzehchiko phamüling khürü likonü mürochiko yanung-e, hütsüeko ihsanü rü khümülang pitsünung. Ta nührü khütoi, nührü palu phamüling, palu lithro pitsüba hiba chati amülala, lang-e tsünungba nührü roziro, ko noklam papanü chayaro, Tsingrangba ko nührü khyang anengse ditsüre, pamnung kihchire. Ihsa hinü, kang 25, pinü Silver Jubilee mung yade. Ihsanü tsiyo soro-i tsü, künyangsenü, Nagarü au ko tsinung. Ako adesü, Sangtamrü au aya. Sangtamrü yola, apüm yola adesü, anyünü ihsa lithro amüiba. Hütsüro tsü, anyünü trochoba tsü mükhirong lile. Hütsüeko anyü khyang, anyünü trochonga tsü mülingba. Tsiza azikyakya khüdu rungnüm tsü lile. Hütsüeko ade, ihsa minister ba, parliamentary secretary, nyila rong kihchire, please. Nühnü trorochoba, tsü hiba sanga müling, ta chonga sü ya. Amüi planning committee ko BYF nenglanü amüi ngusohre. Ade Parliamentary Secretary rü Memsap nü royang khübi kihchire. Hütsüro tsü yada. Nü tsünü lüpchola troroba hi. Ihsa Silver Jubilee nengla lümchehsoh nengla. Thank you. Ade ihsanü mütozah program asang yaronung, atsichi yuchonung, Shri C Kipili Sangtam, Parliamentary Secretary, Power Nagaland. Ronü likhla ade pekha khangchere. Pümjirüti ko yanglong papa ta lithroti khütoi lanü hiba alang ye Jubilee la zehnung roko ko hila shibülungrü apüm müyurüti Tsingrangba nengla, ih ko ihrü kukhi nengla apüm te Jubilee nengla müi salam apüm te chomüchire. 25 years Silver Jubilee celebration. Akang ko kihchiti sürü rochiko Tsingrangba khyang nengse jang. Tunüo nü sequence atsa khüdula rochireko. Hikyonü hila zenung nyitsarüti adrong lümthing ya nyesa te khürü mülinung kohle, ta nyesa ihsanü Tsingrangba khyang khakuju jünung, kuchi ko akangti ya tsüla ihsanü sumüze mütsanung. Lüpcho nguchi, ihsa tu nguchinung liro. Time. Time is very precious and time is very important. Ihsa apüm bekhyah bichinung mükam. If you can maintain time, you are maintaining everything. Hütsüeko lüpcho lang papa dikehba la bekhyah müdhenü ihsanü bichinü dikehba khangla, nothing will fall short. Hütsüeko hila youth, the word youth itself is not 100%. Kunu atüzü süpura müchong. Because of many reasons. Nü yo akang thsanung kohle, nü yo education thsanung kohle, nü yo experience thsanung kohle. So you are still under learning process. Ade nyichoba bekhyah. Ko chünye kyoba hiba Jubilee hi tsü youth participation. Hütsü atongde khüdula liroko ko chünye sa mongre. Chünye nührü khütoi hiba youth Jubilee khechonung shulüm. Adikehnü de ta je sürü dikehnü mülita dikeh royaro. Hiba lang ye nührü yo singse ko nührü youth bekhyah la lithro la bisanye apa union di sanye se youth participation nü khüta mülap saroro. Nü khika ko khanglang mi, nguchi ngu ko khanglang mi, you will become a good leader. Social activities la sürü participate müthsaro. Arüh atirü atilarü kangba me amülung mümüdhenung. Arühnü yucho chungcha tsü mümüdhenung. Lithro chungcha tsü mümüdhenung. Union chungcha tsü mümüdhenung. Tanye sürünü rilan build up thsaroro. Aparunü nguchirore tsü aya amülung atsü müthingkang mütsanung ko atsüba social activities la arüh advancement khüdu tsire. United Sangtam Youths NPSC exam la Tingkora tere kang müko exam la khütoi charo yaro. Akhiriti atsü nührü rungnüm mülo. Rungnüm mülikhang künyangre tanye. Rungnüm mülikhang nü, you rededicated yourself and try to enjoy your opportunities. Atsü youth tin atsü khüdu akülüp chinung atsalang. Just example, i station la leadership, i lede office boko nü 2 or 3 hours i office la pümre. I office la müba nyümong ayong da kula du pümko, I feel guilty myself. I tunang khüdu müchi müchi ma i chenge, adela kula mi yang zunung mi jang jang mi share. Because I have not done anything. Ihsa apüm hütsüba jiji liba. Nü pu kula, nü piki kula nyese, nü without work, you are not feel shy to take food. Nü pu kula sa nyümong shiko tsuyong ba tsü müshao. Ihsa apüm müshanung ba. Something we have to work on it. This is a working world. Hütsüeko, ihsa apüm tase tsü chinung tsü. Shutsa ko anü apüm la thaptu pümnung mah, tanye nguchinung mah. We have to put in practical. Show by your action. World hitoi advancement tsiba tsü through work, through hard labor. Dangkhidangnang rü group tsü Tsingrangba te ta dangkhidangnang pümnung. Anguchirüti group tsü ta nguchi tsinung ba tsü. Hiri apüm tsü equal responsibility. Hütsü tsü anyi shakatu ling. Hütsüeko hiroh-i tsü chenge. Hiroh-i youth activities. lithro khüdula. Hitsü, shutsa ko anü anyüding thimüsuba, chünye Jubilee khüdu lile. Hi shulüm Tsingrangba khyang tsü nengse jüre, ko sürü dikehko, dikehroko arüh te sü. Künyangre Tsingrangba-nü la müwajüng. Ko hiba yu, ikhi kyo ko amülung te tsichire, khürü nührü lasih yuro lükang, Tsingrangba nengla, hütsü külüpchikya, müso. Thapchela, longpi senü, yingcho kyo, atsüchi yu, arangcheh seyo choko, tungte tsü, künoti anyichehnung, ko anguchinung, yu atsa ku, chechoko, nohlüm kherü, langnürü, nü kang, nü kukhi ko, nü dikehba la, Tsingrangba-nü la müwajüng. Ihsanü te, thapchi yang müwede, ade bekhyah, atsüta bekhyah chingnü lile, Youth Advisor, tsü te kang bekhyah khyüsonyere. Ihsa müpase nyesüla, vamse nye harinü da, azacha yimbam sonyere. Hila ihsa khütoi ronü lirong, ihsa apüm te hila alümkehnung yu khüdu chomüchinyere. Khode, ihsa hiba ashibülung ku pecho shisho zingunü, hila, committee ko kunutinü, hütsüta atikehlanü achangka tashi yo souvenir alang baba tinü külüp lile. Hütsüeko, hütsü shulüm hila khüdu yonyere, au ro khanglang, aunü hütsüba souvenir tsü khyüjüng. Mütsakhang au mülip khanglang, atpanü hütsüba souvenir tsü khyang. Au atpa khürü müro bali khanglang, tsuzarünü hütsüta kukhi müipi khüdu khüdu khyüsonyere. Hütsü sünü ala mükhinungba, hütsü khüdu tsele müthesore. Anyübula, atisü, hütsüta ihsa Jubilee Fest, ihsa Jubilee künyang danü, hütsüta kunutinü, nührü shisho zide, tsangtam thsanung kohle, hitam thsanung kohle, ngutam thsanung kohle, tüzerü kamüde. Hüta kunutinü rungnüm lile, hütsüeko hila khüdu ta kichinye batsü, ate gari driver tinü atla thsa lümkeh, gari khütoi lirong, gari mübiba rorü akhu atsalanü tsisong, hütsüba khangde, ihsa gari khütoi lirünü, hütsüta gari la nünü khüto zangyo hingira zangyo hi, ta nü nengdang du khyang, nü nengdang du. Hütsüta khyünung, ihsa nengdang liwüde, anyüh sa himba bu khama zabe noere. Hütsüeko palu shitem khüdu khüdu sünü ala mükhikonü. Atsunyirünü hila tsunung kohle, hizinyirü hizinung kohle. Hütsünü souvenir khüdu, hütsü cha lakeh, hütsüta kununü tunang khüdu rungnüm mübüchole tsü atsalanü khyonü hütsüta tsinungba, hütsü alümkehnung khüdu chomüchichire, müso. Ate ihsanü Jubilee nengdang tsi trinung, Jubilee nengdang tsi trinungba deacon yunglise khang khakushichere, ta thsaba tsi triba khangla BY mülungnü special number thsanungba chingnü li, bekhyah chingnü lile, hütsü tsi triba khangla mütoza karo thsanungba kichi müthesore. Amülung nengla, dangkhidangnangre. Achi hirü amübüchar Tsingrang, anyemüyanung shulüm, nü nengsere. Ihrü akyang khüdu lile, nyümong khüdu künyangnung, nyümong khüdu Abüdongba nü nengsenung, alang alang, nünü bekhyah yubucho lile. Chünyelang sükang mükyo münga pisala, hiba Jubilee arangcheh chehcho. Nyitsarüti, ashulanung ko amünyela. Palu kangsa laki, kuthsi khüitoi chanung liro wa nünü müsachehjang. Athirü sü nünü atsalang müsachehjang. Alongmüzi chaba tus mülenung. Adetinü thiwüde, nünü müsanü lanüba Jisu nengla kihchire wa nü lümthsa. Amen. Count your blessing. Adesü, hütsüta thri, tsi thri tongkhula müroh-i hitade thali khüdu lakehjünung. Ihsa program achangkaba la thingde. Ihsanü hütsüta shomülang program khüdu ngunung. Hütsüeko, shomülang tsü kunu nengdang mah, kunu amüling mah, ta ihsa hila, ihsa parliamentary secretary ba nüpa, ES ba nüpa achangchi pümnung. Shomülang. Hila ihsa kunu chah tu chijekero, khürü khehnü nyümba tsüba mii ngusohnung. Lang papa di adrong ngusohnung. Hütsüeko extra weekend konü ihsanü ki batch achangkaba la liro. Hila shomülang sü, chinyi khüta rocho hiro sita müchang ronungba, sita mütozah kihchi müdhesohre. Ihrü mülungnü kih khüdu thsanung. And the sky is heavy and feels like the wind. I cannot change. I'm being in my feet. And the earth is ready. I know it's time for heaven's rain. It's gonna rain. Yeah, yeah. There's this living water beneath his eye. The blood our hearts with holy fire. Rain down all around the world, we're singing. Rain down. Can you hear the earth is singing? Rain down. My heart is trying, but still I'm singing. Rain down. Rain it down back to the sun. My heart is heavy. It feels like it's time to dream my king. And I see the clouds, and yes, I'm ready to dance upon this barren land. Open my hand, yeah, yeah. Just living one of these, flood our hearts with holy fire. Rain down, and all around the world we're singing. Rain down. Can you hear the earth is singing? Rain down. My heart is dry, but still I'm singing. Rain down. Rain it down. To the child. To the child, to the child, the heaven. But open up, open up, open up. Rain down. atsa ko atüzü atsa khu Tsingrangba nengseba künyangre. Nührü tikehba la Tsingrangba-nü alo ala müwajüng. Mütozah thapche yangronung, chiye chenung bekhyah Jubilee Planning Committee. Ade Jubilee Planning Committee riti khyang bekhyah khangtu jüre. Bekhyah jicho künyangre, chiye nung bekhyah la. Akhu dikehrüti tikehnü chiye tsü khüdu khüdunü chenung khütang mükap thingko, tanye, ashibülung bekhyah, long müzi thsachonü. Hütsüba tsü müthsachere, shomang, ihsanü, Assistant General Secretary chongda shinü, chiye tsü chonü, khuziku, adesü nying liba, hiri, tsuzarüti, ako shar mayar sürünü, dikehro shonü, arüh hiba ashibülung shishode, shomang chaba jagala, hila kubede tsü, nührü chiyeti kheba tsinung shulüm, akhu tsele kichi müdhesohre, ihnü anengti khiyonung, ako hütsü ashishode nührü tsü khenungba kichire. Finance Secretary tinü dikeh, nying liba tsü hiri lile, Mister Trijemtsa, Miss M Lamlila thsanung tsü, Mister Tsadongbi, Mister Lanu Themchen, Mister Ho Tsatong, Mister Jonathan, Mister I Manen, Miss A Athongla, Mister Samuel, Mister Tsaliba, Miss Yangkhamla, Miss Rosemary, Assistant Finance Secretary, Miss Ayanla, Mister Tsatongse, Miss Litsingla, Miss Alice, Miss Akhala, Miss Alice, Miss Alongla, Miss Atrila. Key holder chong, Mister Chorise, Mister Takaba, Mister Limaba, Mister Cholimong, Miss Lizingla, Mister Hopise, Miss Yosela, Mister Hose. President Information Secretary, Miss L Lamtsala, Mister Alamba, Mister T Tsabongse. Assistant President Information Secretary, Mister Tongbang Kokpa. Worship leaders, Miss Shilula, Miss Likhamla, Miss Achamla, Miss Yotingla, Miss Satila, Mister Athongba. Worship Secretary, Miss Achamla, Miss Athongla, Mister Opang. Program and Information Secretary, Achong. Likhamdi, Trijong Liba, Biro, Suzanne, Yotingla. Timekeeper, Khambili, Suli. Statistical Secretary, Likhamdi. Music Convener, Opang, Atsaba, Opang, Senep, Along. Music Club Leaders, Tsilikya, Liramse. Flower Club Leader, Miss Likhamla, Lamtsala, Tongsela, H Lamtsala, Alice, Muala, Y Atsala, L Athongla. Bible Club Leaders, Miss Sendirenla, Khambila Anar, Athongla, Litsala. Cadet Club Leaders, Mister Mua, Miss Naro. Crusade Club Leader, Mister Lamlise, Miss Loren. Crossroad Club Leader, Mister Koktiba, Miss Thea. BY Kubam, Treasurer. Ihsa chünye kang mükyo münga, checho mung yale, BY Kubam tsü nya nya dunü mülida hirole, nya khüdunü kang thüre münga munglang hiba, ade president hiyabanü, atsü cha lakenü, hita hiji yale. Atsü Kubam anye tsü Mister and Missus Emily, 1988 lanü 2003, Mister and Missus Trelimong, 2004 up to date. Atsüta shilinung, tsüko nührü chiya, khyünung shulüm kichim pesore mas. Ade mütozah program yaronung Khila Jubilee Choir. Ronümnü likna ade nührü hape kya khandu chere. Jisu Khrista-nü ihsa kuno apüm tsiyale. Sünü abi te wü, abi nengdang nguchinung. Lua chongi lile ta nyenyake male. Hila nü shulüm mühle. Atümung Khrista nengdang nguchinung nengdang kunuti apüm tsile. Nguchirü yola ihsa tsehnung. Jisu Khrista-nü yore sünü abi tikehnung. Treza Lazarüti, Tsingrangba yunü yore. Nguchiti nguchinung kukhang khang trung lile. Yapsinü lirüti shema, sünung bekhyah chiroko. Nührü nguchi kunü Khrista tu hechisoh. Bekhyah kuthsi ako akang. Atümung tsü Khrista nengdang tu linung. Akang ako kuthsi lanü shulüm mühle. Atümung Khrista nengdang nguchinung nengdang kunuti apüm tsile. Nguchirü yola ihsa tsehnung. Thank you, Jubilee Choir. La Tsingrangba nü müwajüng. Program mütozah yangnung, Declare His Mighty Deeds. Speaker tsü Reverend C Lima, Executive Secretary, USBLA Yangli, ati abi khyang bekhyah khapchire. Anyangya tsü. Itsa amütsau. Tu khunü tsaro. Jubilee khyanglangnü. Jubilee tsü tsüla kang mükeba mangala khüdu bidu ngure. Arühsa künang limih lanü hila chüro chünye itsa tsa sohcho. Sangtam kunuti te Dimapur la lirü te khütang künyangre. Ikheh watch mübi, bekhyah ala khyükhang la pümjirünü, ih zingcho ngase song mahkhang la pümsong. Bekhyah khikya, khüiba tongte yunü lirünang, hütsüba tsü ihsanü nyichehnung khyanglang, dangkhidangnangnü, bekhyah ala keh hita pümsong nyire. Apüm along müzi thsanung kohle, ta Tsingrangba yu khüdu khinung, ihsa ala khingkhing dadanung shulüm ih khüdu bi amülung yasong nyire. Nengsekhi yore, arüh münga ko, arüh münga hita khinyire. O Abüdongba ihrü Tsingrang, ihrü nengdang nühnü khütang nguchiko, nü kyo süsü mühle. Akhudiba Peter 2 arüh 9. Ta nührü athrochehcho yucho, yangthsaba bebürüti, amüsa yanglih, Tsingrangba abu nyitsarü, abi anyemüyangnung nguchi sopo sohnung throchehcho. Tsingrangba yukhicho, yuchicho la ala müwajüng. Pümnung kihchire. Chünye ihsanü Jubilee müzüi mungba, adang dikehrüti khichiba, arüh khyang chiye alang baba chüba, nyitsarü babanü nohlüm baba khyaba, hiri apüm tsü Tsingrangba-nü ihsa mülung la tu nguchiko, hütsü khichichoba ko hütsü yuzi thsanü, chünye ihsanü Tsingrangba-nü ihrü nengdang hitoi nguchiko ba ihsanü hütsüba yuzi thsanü Jubilee müzüre. Abüdongba-nü khütang nü nengdang ko ih nengdang nguchiko. Nühnü lümchung du dangkhidangnangnü chongko. Tikehjüba tsü Tsingrangba-nü tikehjüko. Khi tingre nangla, mükhi tingkangnung tsü Tsingrangba-nü nü nengdang atsa nguchiko. Ko hiri apüm tsü sobo sohnungba, yuzi thsanungba nengdang Tsingrangba-nü nü ko ih tsicho, nü ko ih throchehcho. Jeremia 13 arüh 11 la hita yo lile. Abu nyitsarü abinü throchehba tsü, abi nengdang müyurü kangnungba, abi neng yobanungba, abi neng senungba, ko abi hechinung nengdang throcho. Khrista te nü akang liba tsü khüta liro. Cultivation of inner life with Christ. Hütsüba tsü khütang adrong te khüdu saraba. Tu tsü sü nguchi, tu jingki la sünü yang. Khrista te nü achingkehtaba tsü khüi diza liro. Hütsü nengdang lümkang müza mükinü lümthingba akang tsü nü ko ih thsanungba khütang tsüdarübai. Tunüo khangla hiba ih tsü akang la motor khüdu kyonü lile. Hütsüeko hiba kyoba, ayunglang Khrista te nü chingkehba, Khrista te nü akang liba, lümkang nü liba tsü khütang atsüta khüdu thsarübai. Hiba motor tsü nguchisohnung thsadale. Ade tsü Khrista te nü shangrü thsaba, nyümong mükhu nü Khrista te akang liba tsü yujeba akang linungba thsadarübai. Hütsü khangla nünü hiba mungchi hi kohnung, ko nüpu nüpükeh ba mah, ipu mahkhang la nüpu nüpükeh mah, tangi sala Khrista du tsü nünü ko ihnü alaa thimüsunung. Khrista te chingkeh müliba khu ko ihsa nyitsarü müipi shutsa akang. Lasih king lümlong ayunglang mungchi hila tsü ihsanü mükohchehba tsü Jakob nü la khütang tsiza yorübai. Jakob khi müya arüh khüdu lanü tingkhang la, hila tsiza yoba tsü, nührü yola, khüta ko yebata, hitoi khüdenü chüroro. Hi nührü bürü chah lede khüta liba, nührü mükyamürü lümlong khunü rore. Jakob nü la tsiza hita yo lile, nührünü mükyare ta müngure. Hütsünü nührünü müpsehnung du chungchere. Tuiba müpsehdaro. Mükyachoba münguchonü müpsehrübai. Mükyachoba münguchonü fürübai. Choyo müya arüh mükehba sangla yo lile, nü kang nengdang müza mükinü lümthing. Akhudiba Peter 2 12 la hita yo lile, müyudsirü te nührü saying tsü yoba. Kang mükehba asang, Naga lila, Marwari khüdu liko. Missionary khüdu nyümong khüdu wüko nü la, abi te choda pümko khanglang. Nü hila ro kang mükehba asang business thsarübai. Ko nü tsurü mii hila nü müsu zirübai. Ko nü khüta khüta le nye nührü lilang thali wünungba mütingchere. Nü tsurüti tsü nü mülia desü hila lidu linung. Hütsüeko, nü tuiba Christian mükangnyiro. Christian kangnung tsü ko yode, hiba Marwari business nyitsarübanü, missionary ba te yoba tsü, nünü hütsü yu yoba kyo aparünü khodesü ite müyoe, number khüdu. Anyüla, nü chingi ro ite yu yoba hi khütang künyangre. Asangula abinü lalingba tsü, ih Christian mükang ko akang liba tsü, nührü Christian denü la atsauba lire. Hütsüeko ih Christian mükang nye du mütsa ko abinü ting lalingrübai. Tunüo khangla ihsa Christian ti saying kangli nguchi nguyang tsü müyudsirünü mükyanung tsü ihsa kang mülirübai. Hütsünü bürünü mii ihsa khyanglangnü Tsingrangba khyang anengse jünung tsü mükohrübai. Ko ihsa bürünü mii bürü khyang Tsingrangba neng thichinungba tsü mükohrübai. Chünye nü khüde liro. Peter nü ihsa müza songyaba khüdu tsü müyudsirü te nü saying tsü yoba. Hütsünü bekhyah khüdula nüpa tsü atsa müirü roh-i bürünü mülang chünye. Arühnü nü nguchi atsa ngunung ko Abüdongba roba nyümong Tsingrangba nengsenung. Khütoh-i atsa. Hütsüeko Mati 5:16 la mii yore, nührü atsingse nyitsarü apüm bete wisohng. Arühnü nührü nguchi atsa ngu ninglang liba nührü au nengsenung. Achangka la ihnü adüzü khüdu. Hi asha yoi ko sü nührünü mülümsohnyire, ta hita yu khüdu yonyire. Azarü khüdu. Khümüdu chirü mütsa khüdu la pümcho sai. Abi pümko mahachi pümdesü. Abi ai kya mu müdhecho tsü. Akonü la azaba tsünü, adela chair ba tsü pümko, ma chair ba, correct, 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 ah. Azara da abi chap ashira khüdu pümko. Ko azaba ashiba tsünü hita yoko. Ai itso. Yuva nü la pishule. Ta akhamba nü la müpishur. Yuva tsü mii pishunung tsüdale. Akhamba tsü sü pishunung tsüdale. Nguchi tsü pishunung tsüdale ko yongyereba hila. Kunuti chünye Jubilee mungre. Bümdrong atsa, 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 jingki atsa kheba Tsingrangba-nü jüba, jiya atsa binü, nünü khüta nguchiro. Achangchi hütsüba tsü thsasoh nyire. Khüta münü tuiba chiroro, yuba, nguchiba, yuba, liliba, John Baptist banü yochoroi, Jisu tsüla dinung, ta ila sümnung bai, ko yoba, nüla siking ko ila siking la trikang la, Tsingrangba-nü tunü tingkela nü akhümcho ngusohchonü. Chünye kunuti, Jubilee müzehre, kang thanyang Jubilee la, mütozah Tsingrangba nengdang ihsanü yuzi thsaba tsü adiu kangko linung. Ko ihsa, limih shutsa labi amüdhe, azikeh, shitsa bale labi azikeh amüdhe, government dikehba jingkila bureaucracy, khütoi chüronung tsüdaro chüroba la, Tsingrangba yukhiba ko dikehba la mii apüm phalarünü chürochehnung. Ko hütsü khangla, Tsingrangba-nü nü nengdang ko ih nengdang atsa nguchiba tsü, abi sü khütang longkyangnung, longsünung, hütsüba yangnü ihsa mütozah, pakyu kyonü, adesü thanyang nü tingkeh yang shangwonung konü, hiba yukhunü chechore, Tsingrangba-nü tsüta müwajüng. Amüsa yu amüla khu müyurüti thsamüsuko, amüsa yuchorü ko yuchirüti atümung Tsingrangba-nü hüta müwajüng. Ihsa nüte achangka kishiki, tsi sangpüm mükipüm müyüthsanung. Lazana yola irono, irali churonang cha. Irama wo choba Jisu, nana irali choko. Irama wo choba Jisu, nana irali choko. Irana yola. Achana yanung. Na irana narasa. Manila na irakancho, na tibiti keyachi. Irama wo choba Jisu, irana kichi chongi. Irama wo choba Jisu, irana kichi chongi. Nana khyüchonung nyingchoko, irani sharasangi. Bachinung nü chomangile, sato chorichenzi. Irama wo choba Jisu, irana yala roso. Irama wo choba Jisu, irana yala roso. Achana pamnung. Ihsanü thapchi changka, Tsingrangba nengsenü, achangka dangkhinung, Acham, Associate Pastor Youth, SBC, Sangtam Tila kang pekya kesong yori. Mütozah ihsa müchangnü shemüsüre. Amülung lasih kihla dangkhidangnang lide. Ihnü yuva khüdu chüronü Tsingrangba nengsenung. Amichahbang, ihrü langnürü, khümchorü, chihibung Tsingrang, nü khyang du tsü anengse ko adi chümüla chüre. Nü ninglang rünyi je sophonung shilüm. Kunuti thsamüsunungba, kunuti nü trahsohnungba, kunuti bekhu tse tsinung shilüm, nü ninglang rü amüdhe lümlong, limih lümlong chanung shilüm, arüh nyümüsunung shilüm, tsada chonü. Abüdongba Tsingrang nü te kihchide, hiba lithro la kunu mülung khütang müinü. Nü nilarü amüi kyobogi, nü nilarü amüwanung la lisohcho nü nengsenü. Kang mükibe münga tizala. Abüdongba nünü khütang lanü ko nü nengsere. Hiba kang mükibe münga pisanü. Müze mungnü, shomanü, chünye hiba amüwanung ashibülung dashila. Nünü khütang langnonü. Thapchila zerü sünüsü, mükhichehba mütsanü, atümung nohlüm kyonü, amüwanung khütang ngunü rode, nü nengsere. Ihrü balu kuyang shishonü tside, nü nilarü achomang, nü nilarü amüwanung michah ihrü shiyo songba. Ihrü akang bekhyah atümungnü khila birangchonü, anengse chodang hinangre, Abüdongba nü lümchoro tsang. Amen. Uwa ihrü balu kuyang müwade müwajang anyingchocho kiyong atsang tsü ihrünü müisoh. Amen.